Geniş ve açık bir alanda yürüyorsun. Bu bir zamanlar senin paniğe kapılmana sebep olan yerlerden biri. Cape Canaveral'dasın ve görev kontrol bölümünden sorumlusun. Roket havalanmak üzere ve çok heyecanlı olsan da roketi erken fırlatmayacağız. Şimdi örümceğin ağından ayrılışını izliyorsun ve yerde yavaşça sana doğru yürümeye başlıyor. Seninle yer arasında 10.000 metrelik hava var ve jet motorlarının kusursuz işleyen sesi kendini rahat hissetmeni sağlıyor. Çünkü artık aç olmadığını biliyorsun. Bunlar sadece stres ve yalnızlık duyguları. Biraz sonra topun kısa çimde ilerleyişini ve deliğe girişini göreceksin. Hipnoz, uyku gibi çevresel farkındalığın azalmasına yol açar. Ancak uykunun tersine hipnoz sırasında zihin hiper dikkatli bir durumdadır. İyi bir kitaba ya da iyi bir filme odaklandığınızı düşünün. Dışarıdan gelen sesleri duymaz, etrafınıza karşı kayıtsızlaşırsınız. İşte bu da bir çeşit hipnozdur. Hipnoz, dünyaya bir anahtar deliğinden bakmaya benzer. Perspektifin daralması ve yoğunlaşması zihnin farklı bir faza geçmesine neden olur. Bu farklı faz, bazı sıkıntıların giderilmesi konusunda bazı olanaklar sunar. Hipnoz, diğer bir anlamında eski Yunanca'dan gelmektedir. Hipnoz, yani orta anlamına gelmektedir. Kesinlikle tam bir uyku hali olmayıp, uyanıklık hali arasıdır. Elektroensefalografilerde yapılan araştırmalar neticesinde bilimsel olarak kanıtlandı. Hipnotizma ise, hipnoz yaparken kullanılan tekniklerin tümüne denmektedir. Türk Dil Kurumu'nun lügatına göre sözlerle, bakışla, telkin yapılarak meydana getirilen bir çeşit uyku hali ki, bu halde uyku halinde olan kimse, uyutan kişinin etki ve tüm telkinlerine açık olur durumdadır. Hipnoz halindeki kişi, dış dünyadaki tüm etkilere karşı tamamen kapalı konumdadır. Tarihte insanoğlu, bir çeşit melodik resimlerde, danslarla hali hazırda kendini zaten bir çeşit veya bir nevi hipnoz haline sokmuştur. Melodilerle ve ritimlerle kişi ruhsal olarak tamamıyla kendini ritme vererek beyin olarak ve his olarak resimsel bir teslimiyet sergiler. Ve hala günümüze kadar gelmiş olan ateş üstünde yürüyenler, toprak altında bir ölü modunda bekleyenler. Hipnoz tarihçesinde bilinen ilk belgelerden biri eski Yunan tarihinde gözlemlenmiştir. Milattan önce 1400-1300 yılları arasında bulunan dua taşlarında telkin ile ilgili bilgiler ele geçirilmiştir. Eski zamanlarda hipnoz bazı histerik durumların giderilmesi ve gerginliklerin giderilmesinde kullanılmış olup devamlı olarak uygulanmıştır. Örneğin eski Galyalılar hipnoz tanımı için sihirli uyku olarak adlandırmışlardır. Sil hastalığı olan kişilerin tedavisinde kullanmışlardır. Uzak Doğu dinlerinde de bu olaylar ve bu durum çok eskiden beri kullanılmaktaydı. Hinduizm, Budizm, Brahmanizm gibi birçok eski dinlerde otohipnozla birlikte her türlü parapsişik deneyimler gözlemlenmiştir. Avrupa ise hipnozu 1760 yılına kadar hiç bilmiyordu. Hipnozun tüm kitlelere yayılmasını sağlayan kişi, hem tedavi olarak kullanmış olup hem de bir gösteri şovu mahiyetine getiren Franz Anton Mesmer'dir. Mesmer, hipnoza hayvan manyetizması adını vermiştir. Bütün hastalıkların bu hayvan manyetizması dengesinin bozulduğundan dolayı kaynaklandığını iddia eder. Bazı bilim adamları
onun kesinlikle hiçbir çalışmalarını ciddiye almamıştı ve onunla alay edip şarlatan olduğunu iddia ettiler. Geleneksel tıp çevreleri hipnozu 1900'lü yıllarda oldukça ihmal etmişti. 19. yüzyılda bir İngiliz cerrahı olan James Bright, büyük bir ciddiyetle hipnotizmayı başlı başınca bir olay olarak ele aldı ve ilk defa hipnoz kelimesini kullanmıştır. Bright, birçok ameliyatta hipnoz yöntemini kullandı ve onun takipçilerinden Liebowitz, sabit bakış çalışmasına, sözle telkini de katarak hipnozu uzun süre uzatmayı başardı. Başlangıçta Janet'la aynı görüşte olan Sigmund Freud, Braid'in takipçilerinden Liebowitz, sabit bakış metoduna sözle telkini de katarak uzun süre hipnotizmayı başarıyla uygulamıştır. Daha sonra Profesör Doktor Berheim yaptığı denemeler sonunda Liebewold'un metodunu benimseyerek bu yoldaki çalışmalara devam etmiştir. Pierre Janet ise telkinle hipnozun ayrımını yapan ilk düşünür olmuştur ki, psikanaliz açısından hipnozu ele alıp açıklamıştır. Freud, arkadaşı Brauer ile birlikte hipnozu hastalıkların tedavisinde kullanılacak bir metot olarak benimsemiştir. Ancak nevrozlu hastalar üzerinde yaptığı uygulamalarda olumsuz sonuç alması, onun bu metodu terk etmesine sebep olmuştur. Daha sonra serbest çağrışım metodunu kullanarak üne kavuşmuştur. 1955'te İngiliz Tıp Birliği, British Medical Association ve 1958 Amerikan Tıp Birliği, American Medical Association, hipnozun tıpta kullanılabileceğini kabul etmişlerdir. Hipnoz nasıl gerçekleşir? Hipnoz yapılacak denek bir iskemleye oturtulur. Hipnotizör, onun karşısına geçerek çeşitli metodlar kullanarak ışık, obje, bakış, telkin gibi onu hipnotize etmeye başlar. Denek ilk önce kendisinde bir ağırlık hissi duyar. Bu ağırlık hissi deneyin iradesini kırar ve onu hareketsizliğe, uyuşukluğa iter. Bu sırada deneyin bilinci bulanmaya başlar. Bazen de ağırlık hissi çok güçlü bir hal alır ki deneyin gözleri karanlıklaşır, etrafı yavaş yavaş silinmeye yüz tutar. Bu hallerin belirmesi deneyin dış dünya ile ilişkilerinin gittikçe gevşediğinin ifadesidir. Ve denek kendi bilinç alanı üzerindeki kontrolünü tamamen kaybeder ve hipnotizörü deneyin iradesine yön vermeye başlar. Burada önemli olan şey deneyin hipnotizöre inanmış olmasıdır. Bilinen hipnoz çeşitleri. 1. Kolektif hipnoz. Kolektif hipnoz, kalabalık sayılabilecek insan grubunun topluca hipnoz edilmesidir. Grup hipnozundan farkı, hipnotize olan insanların sayıca farklı oluşudur. Sosyal hipnoz, genel olarak toplum baskısı ve kontrolü sonucu ortaya çıkar. Bireylerin toplu olarak uyumlu davranış göstermeleri, sosyal hipnozun en belirgin yanıdır. Sosyal hipnozda hipnotizör rolünü toplum liderleri üstlenirler. 2. Otohipnoz. Kişinin bir başkasına ihtiyaç duymaksızın kendi kendini hipnotize etmesidir. 3. Yol hipnozu. Özellikle uzun ve düz yolda otomobil kullanan sürücülerin yol hipnozuna girdikleri bilinir. Aşırı yorgunluk, uykusuzluk, sessizlik, trafiğin serbest ve rahat oluşu yol hipnozunun meydana gelmesini kolaylaştırır. 4. Uyanıkken hipnoz. Hipnozlu kişi, gözleri açık olarak uyuması telkin edilmişse, gözleri açık bir şekilde uyuyabilir. Sürekli hipnozda ise, denek önce derin transa sokulur ve sonra da telkin yapılarak Eğer bana güven bu durumun duyarsanız, uzun süre sürdürülmesi İleride sağlanır. benimle işbirliği yapabileceğinizi düşünüyorum. Nasıl yani? Hipnozla tedavi diye bir şey duydunuz mu?
Heyecanlanmayın. Önce sadece gevşeyin. Düzenli soluk alıp vermeye başlayın. Ve dikkatle elimdeki saate bakmanızı istiyorum. Gözlerinizi sakın ayırmayın. Ve ben 3'e kadar saydığımda gözünüzü buradan ayırmayın. Başlıyorum. 1 2 Şimdi beni hipnotize mi ettiniz? 3 Peki herkes hipnotize olabilir mi? Eğer isterse olabilir. Yaklaşık olarak kişilerin %80'i belirli bir ölçüde hipnotize olabilirler. Bu bireyin telkin alma derecesine bağlıdır ve ancak %25 oranında kişiler derin bir hipnoza girebilir. Zeki ve hayal gücü zengin olanlar çok iyi hipnotize olurlar, aydınlar. Disipline alışkın kişiler, askerler, hemşireler, sporcular, ilkokul ve lise çağındaki öğrenciler kolaylıkla hipnotize edilebilirler. 5 yaşından küçük olan çocukların, 70 yaşın üzerindeki büyüklerin, zihinsel herhangi bir rahatsızlığı olan kişilerin, zeka seviyesi, IQ'su, düşüklerin, bunakların, konsantrasyon zorluğu yaşayanların, hipnoz olmak istemeyenlerin, korkan, otokontrolü elden bırakmak istemeyenler. İşte bu kişiler hipnoz olma zorluluğu yaşarlar ya da hipnozu başarılı olamamaktadır. Hipnoterapi hangi alanlarda kullanılır? Parmak emme, tırnak yeme, tik gibi davranış sorunları, kilo verme, sigara bırakma, ÖSS, SBS dahil eğitimde birçok noktada, sınav stresinde, sınav heyecanında, öğrencinin ders çalışmak istediği halde çalışamadığı durumlarda, konsantrasyon ve dikkati artırmada, motivasyon ve disiplinli çalışma konularında, anoreksiya nevrozda, bulimia nevrozda, obezitede, alkol, madde bağımlılığı, depresyon, performans anksiyetesi, panik bozukluğu, sosyal fobi, posttravmatik stres bozukluğu, çoğul kişilik bozukluğu, psikolojik bellek kayıpları, psikolojik nedenli bayılmalar, psikolojik ağrı bozuklukları, cinsel işlev, halli bozukluklar, vajinismus, uyku bozukluklarında yorgun bacak sendromu, empotan, iktidarsızlık, disparoni. Bu saydığımız tüm hastalıklarda hipnoz çok olumlu sonuçlar verdiği görülmüştür. Peki hipnozun şartları nelerdir? 1. Yetenek ve durum. Uyutulmak istenen kişinin sinir sistemi ve düşünme yetisinin özel bir haline deneyin anı yetenek ve durumuna bağlıdır. Anı yetenek ve durumlarına ters olan nevrastenikler ruhsal çöküntüye uğramışlardır. Sarılılar hipnotize edilemezler. 2. Yorgunluk, ruhsal gerilimin düşmesiyle beliren bu hal, dikkatin devamlılığından doğar. Parlak noktalara baktırmak, derin dalma halleri, monoton sesler gibi uzun bir dinleme dikkat çabasını sağlar, dikkatin bir noktada toplanması ve devamlı oluşu ana zihin yorgunluklarını doğurur. 3. Heyecan. Heyecan çok defa büyük bir karışıklığı meydana getiren aksaklıklardan doğmuş, doğal uyurgezer hallerinin çoğuna karışır. Başı şiddetle geriye çevirmek, enseye tokat atmak, başı sertçe sağa sola döndürmek suretiyle sersemletmek, bilinen heyecanlandırma ve zihinsel dengeyi bozma yollarıdır. 4. Eğilimlerin gelişmesi.
Hipnozun meydana gelmesi için çökme anında, hipnotizmle terslik oluşturmayacak olan, her şeyi konuşmakta rahat bırakan ve kendisini hipnotize eden kişiyi dinleyen ve onunla konuşmaya izin veren eğilimlerin olması gereklidir. Önceden hipnotize edilmiş deneyin sonraki hipnozlarının kolay olması, bu durumun gelişmesiyle sıkı sıkıya bağlıdır. 5. Çökme. Hipnotik halin en gerçek nedeni çökmedir. Normal kişisel şuurun, yani uyanıklıkta göz önüne aldığımız ama bu deneklerde kararsız dengeler halinde çökebilen ve heyecanla, yorgunluğun etkisi altında kaybolan özel zihin halinin durması demektir. Hipnozun sakıncaları da vardır örneğin. Hipnoz alışkanlığı, uyuşturucu alışkanlığı gibi etki yapar ve sık sık hipnoz yapılan bir kişide hipnoz ihtiyacı ortaya çıkar. Hipnozun bir çeşit uyku hali olduğu için akıl ve iradeyi zayıflatır. Uyku Sakin haline olalım alışan önce. kişinin zihni evreni, akıl Gevşek ve yani, iradesi rahat. dışı çalışmaya Evet. başlar. Ellerinizi mümkünse öyle tutmayın. Evet. Evet. En çok gitmek istediğiniz yer neresi? İskender. Yani herhangi bir deniz mi, deniz kenarı mı? Nasıl bir yer arzuluyorsun? Yani hayatında gitmek istediğin yer neresi? Bir bölge mi, Mısır mı, deniz kenarı derken nedir? Kumsal. Kumsal istiyorsun. Neden? Çocukluk anıları. Ha, çocukluktan beri. Peki hiç deniz kenarında oturmadınız mı? Oturdum ama çok seviyorum. Çok seviyorsunuz. Mesela nereye gitmek istersiniz şimdi? Deniz kenarı derken farklı bir yere gidelim. Kilyos. Kilyos. Gittiniz mi daha önce oraya hiç? Evet. Peki, derin bir nefes alalım. En son ne zaman bir deniz kenarına gittiniz? 3 ay. 3 ay önce. Evet. Tamam, normal nefesler alalım. Evet, gidin bakalım. Nasıl bir ortam, bize anlatın. Normal nefesler alalım. Soğuk. Rüzgarlı. Sürekli hipnoz yapılan kişi, kendi kendine karar veremediği gibi, kendiliğinden bir iş yapamaz hale gelir, bir işi yapabilmek için dışarıdan emir alma ihtiyacı hissetmeye başlar. Diğer tehlikesi, akıl ataleti oluşturur. Hipnoz alışkanlığının oluşması, insanın merkezinin kendi dışına taşınması, akıl ataleti yani akıl tembelliği oluşturur. Akıl çalışmamaya alıştırılırsa, özellikle karar vermek ihtiyacı içinde olmazsa, zihni evreni yönetmesi gerekmezse, atalete düşer. Bir diğer sakıncası da, zihni evrende gizli odacıklar oluşur. Hipnoz yapan kişilerin dışarıdan müdahaleleriyle zihni evrende, akıl ve dikkatin görüş mesafesinden uzakta gizli odacıklar oluşur. Zihni evrende oluşan gizli odacıklar, dışarıdan yönetme altyapısı haline getirilebilir. İşte bu özellik istihbarat çalışmalarında kullanılmaktadır. Kısaca açıklayalım. İnsanın zihni evreninde oluşturulan gizli alanlar, bunları oluşturanlar tarafından kodlanıyor, şifreleniyor ve kapatılıyor. Hipnoz halindeyken gizli alanlara, gizli odacıklara bilgileri yerleştiriyor ve kapatıyorlar. O alanın açılması için bir şifre koyuyorlar. O alana kişinin kendisi ulaşamıyor ve hatırlamıyor. Gizli alanın şifresi aynı zamanda kişiyi hipnoza sokuyor. O şifre söylendiğinde kişi hipnoza girerek gizli odacıktaki bilgileri tekrarlamaya başlıyor. Şifre, gizli bilgileri yükleyenlerde ve bilgilerin ulaştırılması gereken kişide mevcut. Hipnoz edilen şahıs,
farkına bile varmadan posta görevi görüyor. Hipnoz hakkındaki bu diğer iddialar da bu şekildedir. Her şeye rağmen hipnozun sağlık açısından mükemmel sonuçları olduğu kesindir. Elbette ki her şeyin fazlası zararlıdır. İyi seyirler. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız.